ya korte la penang jirto pan si fransi kiro pilo ati ni tuma hin pen non karbiang long along BJP party pen isi kaching thur asai klempon la pen samjin la pen kaching thur asai klempon along pinangan rata tumta theklong lo la pen kasona thaksi mi senator isi gambong tabjong theklong lo na si isi alam ki pakliar kang tung la hendo je non ili tumalong karbiang long apan chirai kom nai karbiang long along le ke kaita safety si do nai women pen ili tum mentune meghalaya border along pun alam le chithan block 1 and block 2 ba non head jong lapu Nagaland border alam le chithan sita ahoya du alam ta ili tumlong interstate la inter district alam ta ili tum chithan than lason thot thak si non head jong ladak Nagaland a border ida along dak ili tum langdam pamikalo pulote solar project walam pen bangke inang la tum kamatha ke ladak money bank compensation isilong det na money bank lason na po bansi inang la tum ke matha sita ladak ili tum time again ili tum ke kachipang bar pen langdam alam jo si langdam pulote Nagaland anap thu pinang an encroacher nang kili ajoini pen lapu isi apart ke dhonsuri apart analo isi ke lapu borjan lapen bokajan homosti si purilo maximum laso nangka encroach ajoini pen si pini hidipi an dilai an nang kili ro lason alam ilitum imek hini pen si thaklong ache thanjot kanilo lasi laso along lephan itum rai nai pulote kopia polisi dolangma pinangan ahoten chithanlo army konsi tum longle pipo kolamta ilitum chithan mentune ke ilitum kapre alam chithan pen last ilitum ke theklong bakke ladak jong si itum non solar project jong si ilitum ladak claim pulo tangte ladak ilitum aphan akirap thetan athe akirap thetan bodi mangke ihi manat thu border aphan itum longle ke protect aphan ta isia part lo lapen isia part abanke non het jong se itum theklong karbiang long arisu ejang atum pinang angtan kacong datam men mane ke security guard amen pen mane ke company along ko pine break jam jolaso ladak kam kacho claim athai ki kom ajoini pen angtan kidam also mar tu ilitum pinang lo thek seratum pen chenglo pinang kidam theklo ati theklo adima pilo jitia corona virus isi ke do hut mahamari laso ke do hut ke laso kache wang aphan karbiang long autonomous council CM sartan kirap ko lohut ahongkha si teklong lada 5000 so se ariso ejang to mangke angtan si pinangan ka choklem ka chodam dam to koklo laso joini pen pinangan adhek ke misel atumta dolo adhek kahino tumange pilo ahem arit manege non hejong piso sumik en pen ahem ka chite kang pen kapre ka ghotna pen lahai alam sa mi tumong teklong lo lapen adhek tuma bangke manege so that manege mane halada chongdat along ma pran dam juye ma laso pran ki dam along det buti ke chi wana pan anta akisu ilitum ki mek hini pen si theklong lo lasi laso akisung pen jongsi isi pen pajok ji bulote ilitum ladak mithang along rielo ladak sta itum ta economic politics policy donang po lapen itum kosonsi ilitum long revenue fund laso generate kuri fund laso ke paong je phanta ili tumta chingwai na ko laso teng pensi hinia policy adopt pensi ladak karbiang long autonomous council team karbiang long tumbange dak jong si tum solar project banglote itum a benefit itum ali aphandang ke ili tum chitekloi ate deposit tekloi ma pulu tangte 1000 ke lake agreement long dolo 1000 ariso ejang atum bangke ladak sagori long dun po pulo tangte 1000 hola angtan gitu tuh atumale long et ipustame dak gitu adhek long po angtan long gitu tuh kam choklem kasilet liye tum pinangan long po lape laso dimalo pinangan da saya mukha bangke ili tum claim long po lasi hula hai akisu alam non muni da tum social media long kitam theklong nang tum theklong ta hai angtan long ka chongdat da mane bangke kapre ka kisung dopi khalada ke do dam dim long kisung ke chog jun pe na kisung hem ka sikka kon e pe na kisung osomara phanpen kachilang nai akisung bencenglok antondo sita la soalam da panute lapen ihi apart na bangke ini tum lang paka kide
जे non ili tum jong sinali tum mithang dami langdam lo pulote Nagaland pen ba lapu kaprek pen laso a part of pinanan suspected Nagasi pinangan longle kinam polam si klang lo laso ki klang lam lang lo pulote dilai nang le rok halapuna ke hina ke hidipi da ke lelo lason jong si ke lelo pulotante laso aphan nang ke mithang karbi ang bongolong ili tum kachi pusiroi pensi do kokcho sita halada ahok pet jong si protection nahi protect nahi pulotante laso awar saya bangke ili tum tactfully lapen matha pameka parsik pameka kali pulotante la bangke itu aphan a dangers gitu border area lo bangke lasi non isi theklong no isi bangke laso din lo yung si ili tum langdam pameka lo pulote ko pipilo sagori ke longon po lapen hala so di malo pinangan longle along ladak longle ki porok dun atum ana bangke hala dak adhe ka tum bange compensation loan po compensation da hala dak tum bange pinangna a family to hada compensation loan pen kaprek award sai ke choklem loan ye phanda do po lapen ihi nana thu bangke ilitum council loan sitame ilitum revenue banke that 200 to 400 crore bak revenue bangi polamta ilitum chini dolo agreement ateng pan alam lang dam pulo tangte lasi hala he mokhayong si dolo pulote lake government ke pini alang government hai pina mane government hai lasi laso dim lo si bang lo pulote laso revenue penta ilitum kaprek development account ki claim pon unji ajak kong bangke ilitum long lok sita nona bangke laso ka development ji afan laso ki claim ponji afan sitame ladakh bangke pilo adhek alam pen mane joho ladakh konane complaint pidam lo hola so complaint ki pidam pen laso a project ke pachi uthai de ji afan bangsi maximum ke claim polote lake ini tum afan akilos tetan lapen lage a danger si dolo lason jongsi claim pon bomlang pulo dangte Karbi Anglong afan ke kaching thu rabar saya afan ka develop ya afan bangke ini tum papi deji lasi nili pui bangke lason ka distaven atum bangke la bangke stop nangko jongsi ko pine ke pare dun mai do bokla lason bong pen jongsi ladak laswa kam menda kimi muchot lang pulute paklang milo lake la pen sime muchot yo Nagaland border along lake kachi raikomi afan pulute polisi la simeyo pulote la tacho sisa lason gali je la bangke totally project bangsi out nai puwa alam me no si kaninje pulotangte la bangke future Karbi Anglong an bangke a danger si do pul ate pipotma ilitum mithangang bo si muke a kaprek alam pen kaprek akam ben si kachi tonte kachi uni alam sil klang ro la sila puson alam akam ben bangke stop si kimisen afan pulote ke claim pulote doan organization tum punon doan abang fu tum punon la bangke ilitum kichi support dum siroi se akinang swat bang situ lasi solar project abangke dakke bivek nangpo la pen pc ilitum be Karbi Anglong along lepan protect nangpo la pen anchot kali ladak Karbia riso ejang atu ilitum ta argument melo jongsi ladak jongsi kaching thur dokok pulote kaching thur afan abadha bang abidat nangpo Saguri long tu po 1000 a family song si saguri long pulote kwano ne akirapi theji la sola la penjong si ladak la so apen compensation kilong dun stame kwano ne kiraji la si la bangke itum local atu ba fansi a benefit lo lake angta na tu bhale benefit kelelo local atum si benefit lo dak kido barin dun si benefit lo la so benefit bangsi ilitum bange pangbo nang ne ko bangsi nilitum rat afan da kapachini lo la pen la organization atum manta nilitum in pen bangke pachini ponlo la si dolang ke than ponjisa nilitum spokesperson do posi la pu salower be bang